inah i mitsi pak diam? Sanggam, tuni Kha Siangtho inah mikim hong lawng hi ci-in ah mu ing. Nang zong na telna ciang om kha ding hi. Halleluiah, halleluiah. Na pasal vangam tung dingin ah na um hiam? Na zi vangam tung dingin na um hiam? Leitungah thupha lian pen i cih, i tanu tapate mimal khat ciat na lungsim mitkha na na koihna vangam tungkim ciat dingin na um hiam? Na ute le na sanggamte, na naute. Halleluiah. Sanggam, tuni-in ah mawhpuakna nei hi. Thu na ngetsak ngei hiam? Na genpih ngei hiam? Amau le Jesu a kimuh nadingin ah bangzah vei thasan in ah na hakatpih ngei hiam? Halleluiah. ZCC Columbus pawlpi sungah nupi papi nungak tangvalte vangam tung dingin ah na muanmawh, na upphat loh a om kha hiam? Sanggam, nang le kei in mawhpuak nei hi hang. Nang le kei in tua vangam tun nadingin ah palmit pia thei khang, ahi hangin ah i mawhpuak in ah thu ngetsak thei hi hang, genpih thei hi hang. Jesu tawh kimuh nadingin ah nang na sep thei ding tam lua hi, sanggam. Pawlpi sung member khat i hih manin ah tavuan nei hi hang, mawhpuak nei hi hang. Sanggam, hong tung ding Thanksgiving Day cialpi ciangin ah tu mahmah na lungngaih nu, na lungngaih pa, i Topa, eite hong honpa, i Topa Jesu a neih ngeingei nadingin ah tu mahmah in ah khensatna na nei hiam? Tuni-in ah Topa in na lungsim hong deih hi. Topa in nang hong zang nuam hi. Topa in ah nang vanzat bangin hong zang nuam a, na kiphal ding bek hong deih hi. A sem ding amah hi. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Nong hehpihna kicing hi. Sanggam, hun nunung i a nunungah om ta hi hang. I cih tak ciangin mi siangtho lakna rapture hun nai mahmah ta in, Lai Siangtho genkholhnate tangtung ta in, innkuan sung nupa kalah, nu le pa le tate kikalah, pawlpi sungah i nuntak zia, i kampau zia, i hek zia, i gamtat zia Lai Siangtho tawh kituak nawn lo tam mahmah ta hi. Sanggam, na zi, na pasal, na sanggamte, na naute, na ute, i pawlpi sungah tua dan mah in ah Lai Siangtho tawh kituak lo, Pasian a nusia, Pasian a taisan, sum le pai ahi zongin, leitung nopsakna tawh ahi zongin ah, luahkhuan zi phalna zahzah tawh ahi zongin, lungsim kizosakin, ci le sa kizosakin, lampialin, Pasian nusia-in nungngatin a om i ding ngaihte lungngai khawm ni, sanggam. Tuate hangin ah mi tampi tak lampial thei hi. Tuate hangin ah i thu-upna tampi tak kiam thei hi. Sanggam, tua bang mite thu na ngetsak ding hiam? Nang gen theih thu ahih leh, a khua na zi om leh na genpih ding hiam? Biakinn hong kikhop nading na zawn ding hiam? Mawtaw kisam ahih leh mawtaw tawh na zawn ding hiam? Halleluiah. Pasian thu kuppih ding kisam ahih leh na kuppih ding hiam? Sanggam thu mi khempeuh i tavuan hi. I Topa Jesu tua nasem ding hih leitungah hong kumsuk nawn lo ding a, hih leitung panin vantungah a kilak to ma in ah nang le kei thu um mi nungzuite limtakin ah hong vaikhak khin hi. Sanggam, i Topa hong vaikhak bangin ah nasep kei leh i Topa hong kilat ni tak ciang i Topa mai en ngam ding na hiam? I Topa mai en ngam ding maw? Mi tampi tak kham theih, gui theih, tep le muam tawh kidiah, tua bang pipi in ah i Topa mai en ngam ding maw? I Topa mai en ngam ding maw? Jesu Khazih Honpa le Topa sangin a sisan manpha tawh hong leisa na pumpi nang deih bangin zangzang lai ding maw? Sanggam, i Topa siangtho hi ven, i Topa siangtho hi ven. Amah hong pai kik mah nang kikhel sawm lo maw? Kikhel sawm lo maw? Tuni-in innkuan sung i nuntak zia i Topa kammal tawh kizui in ah i nuntak theih nadingin kiphawk in, kisiansuah in, Lai Siangtho ah ciah kik ni. Jesu min tawh kong zawn hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ing ei. Innkuan cih pen Mangpau in ah family hi in ah, innkuan tawh kisai-in khat le khat i tel dan kibang lo kha ding hi. Tapidaw ahi lote tel dan a tuamtuam a om mah bangin ah tapidaw ahi khinsate i tel dan zong a tuam takin om kha ding hi. Innkuan cih ciangin ah Lai Siangtho sung in ah, tungtawnin koi bangin gen hiam cih tuni-in ah tomcing lungngai khawm hi nuam hi hang. Tapidaw innkuan, tapidaw ahi lote innkuan, Buddha bada innkuan, Islam bada innkuan cih leh milim biate, dawi biate innkuan cih a zaipi in ah gen lungngaih khop ding ka sawm kei a, tuni-in innkuan a cih Lai Siangtho in ah koi bangin gen hiam ci-in ah tuni-in ah lungngaih khop dingin ah Jesu min tawh hong zawn nuam ing. The concept of family, innkuan i thubulpi i cih in ah bang hiam? Thu nih in om in ah, khatna physical sense family, ahih kei leh biological sense family ci-in ah, ci le sa tawh kisai innkuan ci-in ah kilet thei hi. Piancil a lian 1 neu 28na sungah Pasian amaute thupha pia a, Pasian amaute tungah cipha in, tampi pha unla, leitung dimin zo un. Tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un, a ci hi. Tua pen piansakna nasep Pasian a sep lai limlim in ah, ama lim le mel sunin numei le pasal a piansak limlim in Pasian in innkuan na na pan hi. Pasal ahi Adam le numei ahi Eva te Pasian in a bawl tak ciangin to be married, a kiteng dingin ah na na bawl hi. And have children, ta a nei ding zong na na deih ahi hi. Pasian i ngimna ahi hi. Tua in ah innkuan i concept a bulpi, a mungpi ahi hi. Tua ahih manin ah numei le pasal i kiten tak ciangin ah ta kinei thei bek a, pasal le pasal, numei le numei kiteng a ta nei cih pen a lampi man lo hi ta hi. Tua pen tuhun tak ciangin ah leitung khuahun luanzia tawh kizui-in thu tuamtuam a hong om toto in ah tapidawte lunghian theih nading lampi tuamtuam, thuzak tuamtuam hong om hi ci-in ah a masa in ah a gen nuam ka hi hi. Piancil lian 2 a neu 24na sungah en le, tua thu hangin pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm a, amau tegel pum khat a bang uh hi, na na ci hi. Tua ahih manin ah pasal le numei a kigawm khit ciangin ah amau tegel pum khat a bang uh hi, ci-in ah pum khat a bang sinsen dingin ah Lai Siangtho in hong deih ahi hi. Tua pen innkuan i a thu bulpi, Pasian i patsa bulpi ahi hi. Pew Research ci-in ah, PEW Research ah en lehang, khangthakte in en le cin, a liakdiak hi America leitangah Khristian tapidaw thu um a kiamna pen a hang tampi tak om in ah, tua sungah Pasian hih tapidaw innkuan sung dawimangpa in ah hong nawknawk tak ciangin ah, Pasian i deihna tawh kituak lo gamtatna thupiang tampi tak hong om hi ci-in ah kimu thei hi. Dawimangpa in hong taihtaih ahi ve. Innkuante hong taihtaih. Innkuan a taih pen a taktak Pasian i concept, Pasian i innkuan thubulpi a taihtaih hi zen ahi ve. Koi bang hong taih hiam cih leh, Luka khuanzi pana, human rights pana deihtaka hong taih in ah, kiten sese kul in ah numei le pasal a lungkim nak le living together om thei mawk ahi ve. Ta zong nei thei ei, inn zong lei thei, sum zong bawl thei, na zong sem thei, bangmah nawngkaina om lo. Tua banga bawl mawk hi. Tua ahih man hih hamphatna paulap in ah kumpi hamphatna nangawn a ne tawm nawn lo ahi ve. Tua man tapidawte hong lunghiangsak mahmah mawk ahi, tua bang om ciang. Ahi ding mah maw ci-in a ngaihsun hi. Tua ahih manin ah nungak tangvalte, Lai Siangtho in ah kiteng lopi in ang kikawm in ah innkuan bangah om ding phal het lo ahi ve. Mangkam kawm peuh leng, do not have a sex before you get married. Pasal na neih ma, zi na neih ma in ah nupa omkhop ding pen Lai Siangtho in phal vet lo hi. America leitangah pen upadi in ah phal kha ding hi. A kiteng tangtang nupate tawh a kibang in ah hamphatna nuntak khuasak zia phal kha mah ding hi. Ahi zongin Pasian kammal Lai Siangtho in phal lo hi. Tua ahih man na tenpih ding nungak, na tenpih ding pasal, ka cih ciang tangval, na kiten ni nitak, honeymoon nitak in ah na pumpi ama ading a siangtho pen a na zat ding pen Pasian kammal tawh kituak banah mihing muhna ah tua kanah a manpha khat zong om lo ahi ve. Tua kanah a thupi ding khat zong om lo hi. Tua ahih man kim le pam a Pasian thu um lo mi honkhatte i gamtat zia khawng i et kha khet lo ding, i zuih kha khet lo ding in ah, a nungta Pasian a um, a thu a zui, Pasian kammal Lai Siangtho thu a zui nungak tangvalte aw, ci le sa lunggulhna khawng masak kha het lo in ah, kim le pam a Pasian thu um lo, Pasian kihta lo, Pasian a awlmawh lote gamtat bangin na gamtat kha khet loh nading uh tuni in ah Pasian kammal tawh kizui in ah kong hanthawn nuam hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. Tua mah bangin khun luanzia hong kihei toto in ah, same sex marriage ci in ah, nu le nu, pa le pa kitenna nangawn pen hong nasia semsem hi. Bek tham lo in ah zatui zang, zatui cih tak ciang ei telbel number 4 khawng hi in ah, America te pen na na sensang mahmah in, tuate khawng van giksa in ah, vaitamsa in ah, a tuamtuam a van zang mahmah, kham theih kuih theih tam mahmah hi. Tuate sem, tuate zuak ahih manin ah, A sawtna tak ciangin ah nupa nangawn pen kikhen loin, bek tham loin, a inn a lo zuakin om nading nei loin ah homeless i cihte pen hon khat pen hih zatui a zat manin, zatui a zuak manin ah hih bang dinmun a na tung ahi hi. Tua banah leitung khuahun luanzia tuma kum 4 kum 5 lai khawng hi pan hi. Internet media hong thahat lua mahmah in ah media tungtawn in ah thu hoih lo lo, Lai Siangtho tawh kituak lo thu khat, gentehna kei thugen siam ding in ah, kei minthang nuam ding in ah, kei le kei khawng video kizaih ding, ei kei mi khat zaihsak ding, ka ut teng gen ding in ah, mi lungsim lawngsak, mi lungsim zawh sawm mahmah ding. Ka ut teng hong gen leng pen comment le like tam mahmah hi tu hun ciang. Tua dan tam mahmah ta hi, ute naute. Tua ahih man kuamah Lai Siangtho le laibu tuamtuam lamah puk nawn lo zaw in hih social media, internet media lamah deihtakin ah i lut tak ciangin a tampi, a zaipi gen kei zong ei bat khop ciangciang in ah i piankhiatna, i lamkiatna, i khankhiatna, i khua ciat lungngai khawm leng phone nei lo peuhmah kiom nawn lo hi. A hoih lama a zang siamte kihampha mahmah hi. Bang hang hiam cih nidang pen hello, hello i cih tawh dollar 10 phone kat bei ziauziau in ah, tun pen Viber tawh, Messenger tawh, a tuamtuam, WhatsApp cih na ua tuamtuam hong om kei in ah hong lem peuhmah hi ve. Sum bei lo ban aw zong siang peuhmah hi. Phone kiho ding khawng appointment lak kul nawn lo hi ve. Inn lamte bang na na online den kei zaw mah ta. Tua dan a internet media hong na siat tak ciangin ah, nung nipi sawn deuh khawng i gen mah bangin mi tampi tak biakinn pai sanga social media pana sermon na tuamtuam khawng en ziau in ah, tua dan a hong om in, bek tham lo in ah, tua tawh hong buai tak ciangin ah Pasian kammal a lungtang sungah lutlut lo zen tua social media pana thu kigen teng lutlut in a sawtna ciang bang ai a, lungkiat natna ngah hi mawk hi ve. Naupang kum 4 kum 5 khua thei nai lo, pau thei tung khat lungkiat natna nei ta hi ve tun. Pitek putekte zong tua lungkiat natna, nupi papite, nungak tangvalte lungkiat natna nei ta. Tua hi man tapidawte pen hih a diakdiak America leitang pana leitung gambup ah a kizel ahi mah bangin ah, hih galpi pen i theih loh kala tungin ah hong kilawhlawh, hong kilawhlawh, kilawh pen bangzah ta manlang hiam cih leh, tua i gen zong pen ua tuipi gal tai bangzah na hiam pana na ki-en hi ta hi ve. Tua ahih manin ah hih bang mun, hih bang dinmun ah i om laitak hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin dawimangpa Satan in ah hih innkuan a cih Pasian i thu bulpi pen hong suksiat zawh nading ah pen taka na sem hi, lam tuamtuam pan na sem in ah, tua pen tapidawte in ah hun nunung ah i tuahkhak thu hi ci-in ah gen nuam ing. Tu hun tak ciang hih tapidaw min pua mawkmawk hi nawn lo in ah, evangelical upna i cih, lungdamna thu a sang, Jesu nungzui upna a nei mi tampi tak, ei Zopau in piangthak mi tampi takte sungah hih buaina, hih piahtana hong om ta hi ve. Tun zia i sang naupangte na na dong leu cin, canteen khawngah an na nek uh ciang, ahih kei leh amau i sang classroom khawngah pen pawlkhatte pen na khoih thutthut mawk ahi ve. Na lawng thutthut, na uau thutthut ahi ve. Tua a uau thutthutte pen pasal a kineih numeite, numei a kineih pasalte khawng na na hi thei mawk ahi ve. Lauhuai mahmah. En pak leng bel kizem dan siam a cia en mang bel numei sa kha ding a pasal na hi mawk ahi ve. Pasal bang sa kha ding numei na hi mawk ahi ve. Sikhan khawng pai leng nang numei maw pasal cih dotna om ta zen hi ven. Mataw, na gen nop kei leh gen thei lo hi lai. Tua nangawn a khuan a zi nang right nei mawk na hi ve. Na gen nop kei leh gen thei lo. Tua bang dinmun ah om i hih lam pen tuni in ah kitelhuai mahmah hi. Te naute, nu le nu, pa le pa kitenna pen mailam ah Lai Siangtho genkholhna om mah bangin hong nasia semsem ding a, tun tak ciang technology hong sang semsem in bang ciang hong tung, hong kipanpan ta hiam cih leh mihing a tuhbawl cih om ta hi. Numei bekin naupai loin pasal zong naupai thei ding a hong bawl ding uh hi ta hi ve. Gilpi sung, gil sung khawng ah naupai thei ding. Ahih kei leh pasal i sisan la dingin ah cup khawng a koih dingin ah tua bang naupai thei dingin. Tua bang hong tangzai semsem tak ciangin ah bang thu hong piang ding hiam cih leh, hih Lai Siangtho i gen, innkuan i suah theihna ding numei le pasal kiteng ding, nau nei ding cih pen Pasian i formula, Pasian i concept hi napi in ah, thu um lote gen na vet lo, thu um mi tampi takte lunghiang ding ta hi ve. Ua pasal in zong nau nei thei lo hiam cih khawng, cih hong om ta ding ahi ve. Bek tham lo in ah, Pasian i concept tawh kituak lo in ah, mihing nuntakna, mihing ngaihsutna hong kilaihlaih ahih manin, mi tampi takte in ah, den a i cih mah bangin, kiteng ding cih pen haksa sa uh ahi ve. Haksa sa uh hi ciangin, numeite in ah pasal i ukna nuai ah a om ding ut nawn lo. Pasal in zong numeite ngekbawl ding ut nawn lo ahih manin ah, nawngkaisa in ah, phet ci-in ah, chis mai a Kawlpau, deihtaka, ngaitaka, itbangtaka a kep uh zawh nge ui pen limtaka bawl uh hi. License man sum bei, insurance man sum bei, an man sum bei, a ci a lu na leh emergency, animal emergency hospital nangawn om ta hi. Tua banga hong om tak ciang bang hi a, a ui in ah a thu nial thei lo, zawh nge in a thu nial thei lo ci a, dik sa uh ei ve. Mihingte dik i sak pen i thu nial lo ding dik a sa hi ve. Ama nia le pasal pawl, numeite zong suksem. I thu hong nial lo, i cih peuhpeuh hong mang ni deih ve. Zawh ngeu in nial lo, ui in nial lo i cianga, dik sa i cianga, tua zawh ngeu le ui pen innkuan sung hong lut in ah, "She is my family member," kici zen sa mai. Te naute, hih Pasian i concept pen man nawn lo tai ve hih munah. America leitang hih zah a pha Zomite nangawn in a inn sungah ui khawi in, zawh ngeu khawi in ah, ka innkuanpih hi, ka ngaih no hi ci lai ei Zopau a. A ci lu na le kap liang. Mailam ah hih dan hong tam semsem ding ahi ve te. Lai Siangtho in innkuan pen bang hi a, numei le pasal kiteng in ta hong nei ding. Tua pen innkuan kici bek in ah, zawh ngeu khawng, ui khawng innkuan, family member ci lo ahi ve. A hiang khuahun luanzia tawh kizui in ah, tua dan hong tam semsem ding in ah, hih Lai Siangtho i deihna tawh kitukal in ah, lampial in ah, hih leitung hong paipai ding a, thu um mite kilungmang semsem ding hi. Set zo a bawl uh ciang siam mahmah tun YouTube khawng, Facebook khawng a nen leu cin ah, galkap khawng sinsak ahi ve maw. Galkap khawng sinsak in nasia mahmah hi ve. Nidang ciang i cashier khawng ah, ahih kei leh hih grocery store khawng, company khawng ah zum nasem ding khawng, tua a tuamtuam ding ah set zo hong koih ding uh ahi ve. Tua tak ciang ah set zote pen nai tha 10, 15 piak kul lo ci-in min diksak kha dei ve. Ahi a. Tua tawh kizui a bang hong pai lai ding hiam cih leh, nupa kiteng hong tawm le ding in ah, bang hiam cih leh, nungak mel hoih mahmah khawng hong bawl ding in ah, tua bang in ah a ut ut ah hong om thei kha ding uh ahi ve. Te naute, tun kipan pan ta hi. Tua manin ah tuma kum bangzah lai hiam aw khat in den ah i gen, innkuan sungah ui le zawh ngeute, in family member hong suah tak ciangin ah, nu le pa omkhop nangawn hong zat uh tak ciangin ah, AIDS natna i cih pen hih leitungah hong kipatkhiatna a taktak, hih muisiwa khawng hi masa lo inah mihing le ganhing omkhopna paninah hong kipanna na hi hi. Tua pen a lauhuai mahmah hih dinmun. Hih teng kong genna thu inah bang hiam cih leh hih the concept of family cih innkuan i bulpi taktak pen tun tapidaw sungah Khristian, kei tapidaw heng a ci mi tampi tak pen zi a nei ding uh kihta, pasal a nei ding uh kihta. Bang hang tua nupate thu teng amau na na tel lo mahmah i cianga. Tua hi man nidang ciang i thumang mahmah i ci ui khawng zawh ngeu khawng i family member i lakkhak le hih Lai Siangtho tawh kitukalh ta hi ve. Setzo khawng pua tak ciang tua setzo khawng i leikhak dih lauhuai kha mahmah dih ve. Khat veivei mailam hong piang ding thu khawng i lungngaih kholh ciang rapture khawng tung memngan le a hoih dih dan a i pawlsuak ta dih uh mah tawh. Amen ci ding lah. Hi liang sam kei, na na lau lo nai sam kei un a. Tua ahih man hih concept taktak pen bang hiam cih leh numei le pasal kiteng ding. Numei le pasal kiten theih nadingin ah nu le pate zong i tanu i tapate mo kha ding, mo la ding, mo la ding, tua pen i tavuan hi. Hawi khat bang va dai a. Tua ahih manin ah, i gen theih zel mah bangin ah, i tangvalte hon khat pen pammaih sa mahmah ka ciangin ah, amau hong kipan ngam lo, nungakte hong kipan lel sin uh a, hong muang mahmah lel ing. A kipatsak le, a kisap le ken zong hong huh thei lai ding. Tua hong ho lo, hong ho ngam lote ho vek le cu da puk lel kha ding hi. Tua hi ciangah, na senpi uh ciangah, siapa senpi uh ngei ci din a mopawi bawl pah ding hi na. No a kiteng hi ziau ding. Tua hi mana khangnote i thukhun bawlbawl zong a kizat lo zaw sawt e cia a kai ta e maw. A nihna le a tawpna hi pai. The rules of family members ci-in ah, zi pasal le tate panmun. Lai Siangtho sungah panmun na na gelh sitset in ah. Sorry, wa, theological and spiritual family ci, upna le kha tawh kisai thu tawm ci kela ni. Matthai lian 10 le neu 46 panin 50 na. Tua bangin mite kiangah thu genin a om laitakin a pualamah a nu le a naute in Jesu hopih nuamin a om uh hi. Tua ahih manin tua lai-ah a om mite khat in Jesu kiangah, na nu le na naute in nang hong hopih nuamin a pualamah om uh hi, a ci hi. Ahi zongin Jesu in tua mipa kiangah, ka nu kua bangte hi a, ka naute kua bangte ahi hiam, a cih khit ciangin a nungzuite lam kawk a, hihte pen ka nu le ka sanggamte ahi uh hi. Vantungah a om ka Pa deihna bangin a gamta mi peuhmah ka sanggam pasal, ka sanggam numei, ka nu ahi uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ahih manin ah hih Christian family, Kawlte pau le Christian mitasu a cih pen a taktak ci le sa pana a piang innkuante hi dek suai lo, Lai Siangtho gen maw. I pianthak khit ciang Jesu Honpa le Gumpa i san khit tak ciangin ah innkuanpih i cihte pen bang hiam cih leh, tuni a hih lai a tu teng ei pen innkuan hi a, Jesu gen nop thu ahi. Tua mah i innkuan sung, kha sungah i bualkhoppih, pawlpi sungah i nuntak khoppih i innkuante pen spiritual family na na ci hi. Jesu in hih sungah en tak ciangin a ci le sa pana a suahpih a nu le a sanggamte pen a nawlkhin hi peuhmah lo hi-in ah, vantung gamah innkuanpih dingte a genna ahi hi. Zomite pen lakam la siam in ah, laiphuah siam mahmah in, bang hiam cih leh, tuni i mitkha pen bang hiam cih leh, a hong nisiasa i le ngaihte in ei a nungsangah i pai tak ciang hong dawn dih dan a ngaihsun hi ve maw. Lai Siangtho tawh bang om lo. Ahi na, innkuan ah i kim ding ci-in ah, innkuan vantung gam i tun khit khawng innkuan khawng a kithei lai dih dan a ngaihsun hi ve maw. Bang tawh kibang hiam cih leh, i Khamtung ah Kawlgam pana US khawng i len tak ciangah, aw, no US pai le ci-in ah an khing na kham mang mawk uh tam a ci-a, hong lunghimawh mahmah ding tawh kibang ahi ve. Hong lunghimawh mahmah kha ding uh e mau. Ei bel i nutsiatte peuhmah thei kha nawn lo ding hi ci maw Lai Siangtho in ah. Tua pen vantung gam i om dinmun ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin i sungah i nu aw, pa aw, sanggam aw i ci a, ka beh ka phung, ka khuapi, ka tuipite ci a i gen kangkang pen hih leitung a ding hi lel ahi ve. Leitung a ding hi lel. Tua ahih manin hih leitungah innkuanpihte tawh buai a, kha sungah innkuanpihte tawh i buai loh khak ding lauhuai mahmah uh. Bang hiam cih leh hua tawntungah innkuanpih dingte tawh phatna biakpiakna i sakkhopih dingte tawh buai lo in ah, i nutsiat ding innkuanpihte tawh buai. Jesu in hih pen hong telsak nuam lua mahmah ahih manin ah, a nungzuite kawk in, hihte hi ka nu le ka sanggamte hi na ci lian hi. A nungzuite. Tua ahih manin Jesu nungzui, Jesu a um nang le keite pen kha sungah innkuanpih, upna sungah innkuan khat hi a. Tua innkuan a kigawm teng pen, ei pen pawlpi khat hi na, tua i pawlpi pen Zomi Christian Church kici hi. Tua ahih manin kha sungah innkuan i cihte pen ei teng hi a. Kha sungah innkuanpihte tawh phatna la sa khop ding khawng, nasep khop ding khawng, ahih kei vai khat peuhpeuh hawm khop ding khawng i lawp zawh kei khak leh bel, i sunga kha pen bang kha hi ding hiam cih khawng ngaihsut huai mahmah kha ding ahi ve. Te naute, i pianpih kha khawng hi ding a, Kha Siangtho khawng a teng nai lo khawng ahi kha ding lauhuai mahmah kha ding. Tua ahih manin ah telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. A nihna le tawpna lu leng, the roles of family members ah zi tawh na pan se ve. Lady first a cih pen America te, Mangkang te phuah mawk hi kei. Lai Siangtho tawh na pan ahi ve. Zi mah tawh na pan in se hi. Tua khit ciang pasal, tua khit ciang tate panmun ci-in ah na na gen sitset hi. Tua ahih manin tuni-in ah numeite thu mah tawh pan masa ding hi hang. Lai Siangtho dan lian a pai ding. A masa in ah innkuan bup thu, Galati a lian 3 a neu 26 pan 29 en le hang. Bang thu na kigelh hiam cih leh gupna thu na na kigen hi. Hih sungah numei le pasal pen Khazih sungah hamphatna kikim ding ci-in ah Lai Siangtho in ah na na gen sinsen ahi ve. Numei le pasal, Gentile, Greek e, Hebrew e, mivom mikang cih dan om nawn, naupang e cih om nawn, i vekpi in ah gupna ngah khawm ding, hamphatna ngah khawm ding, Pasian innkuante na gen spiritual family member hi khawm ding cihna hi. Tua pen innkuan bup i kha sungah i nuntak zia ding Lai Siangtho genna ahi hi. Ahi zongin hih leitungah i nuntak sungin ah i nuntak zia ding pen Korin masa a lian 11 neu 3na le Efesa lian 5 neu 22, 23, 24 ah en suk le hang. Wives, submit yourself to your own husband in everything. Na khempeuh lakah, ci maw, na khempeuh sungah zite aw, na pasal i thu na mang un, ci. Thu na na mang un. Zo Lai Siangtho sungah. Kawl Lai Siangtho bang ci a, submit. Submit pen verb hi-in ah, submission, noun. Submission cih pen kipumpiak, ki-ap. Gal sung bangin galkapte le pen surrender. Gal khat in ah i kap ding, i do ding galte in ah hong surrender le pen kap khawm om nawn lo ve. Tua dan a submission hong ki-ap ding ahi ve zite. Lai Siangtho ci. Thu mang un cih ciang bek hi lo, ki-ap ding. Pasal na neih khit ciang na pasal tungah ki-ap ding, kipumpiak ngiat ding. Tua bangah hong kipumpiak khat zong pen pasalte in ah dictatorship dan a, အာဏာရှင် အစိုးရ dan a, galkap ki-uk dan a, suih le pek cihte zat khuan om lo e. Bang hang hiam cih leh surrender hi ven. Tua pen i tel nuam ta, upama hoih mahmah khat hi. Na lungsim tawh kituak leh thu mang ding in ah, a kituak kei leh mang lo ding cih om lo e. In everything. Na khempeuh le na pasal tung ki-ap ding, na pasal tung thu mang ding ci. Na pasal nang sang hai zaw phial zongin ah, a mel a sia zaw phial zongin, na pasal in lei lo ding ci lei lo ding hi lel. Pai lo ding ci pai lo ding. Sem lo ding ci sem lo ding. A sia pen in kikhawm ken ci kikhawm lo ding, phuan limlim ahi ve. A sia pen in ah, in everything ci, na khempeuh cih cianga, na khempeuh huam lel ahi ve tua, tua kana behlap thei ding kei bang thei nawn keng. Kolose Lai Siangtho le hiah Efesa sungah na gel sinsen hi. I Zo Lai Siangtho sangin ah Mang Lai Siangtho kitel zaw hi. In everything. Na deih a bang zong, bang bang ahi zong, ki-ap ding, kipumpiak ding cih pen numeite i tavuanna na hi mawk hi. Tua ahih man gentehna in ah hong phal loh tak ciang nang deihtaka kuppih dingin ah, bang hangin ah kikhop ding phal lo ni hiam, bang hangin ah lei ding phal lo ni hiam, bang hang tawh pai ding phal lo ni hiam, hoihtaka gen dingin ah, nong phal lo hang pai veve ning cihte pawl thumang kici lo ahi ve. Gen leng hong phal lo ding ciang ciang lei cih pen thumang kici lo. Thumang cih tak ciangin ah, nang lungsim tawh kituak zong kituak kei zong hong ci limlim, mang phot limlim ding, mang limlim ding. A cih bangbang a ta ding cih mawk hi, ute naute. Lai Siangtho gen hi aw tua. Lai Siangtho banga tangtaka a gen ngam mi tawm mahmah tai tun ciang. Luahkhuan i zi tam thahat mahmah tai manin. Tua ahih manin ute naute, hih sungah Piancil Lai Siangtho en la helper ci ahi ve. Numeite pen a pasal a huh ding ci ahi ve. A huh ding, a uk ding hi lo, a huh ding. Pasal i ukna nuai-ah om ding ci. Huh ding cih ciangin ah, an na huan leh na pasal a huh na hi ve. A pualam ah na na sep thei leh na pasal a huh hi ci. Nau na kep leh na pasal a huh. Zi na pai leh na pasal a huh. Na hih khempeuh na pasal a huh na hi ve. Kei ci lo, Lai Siangtho gen hi aw. A hiang tuhun tak ciangin pen thu tuamtuam kigengen ahih manin ah, Pasian kammal Lai Siangtho pen deih bangin kikaikai ahih manin, hih pen tua bangah i lunian theih nadingin, teldan a tuamtuam hong pian theih nadingin dawimangpa deihtaka hun nunung na hong sem ta hi ve. Na hong sem. Tua en thei lo in ah, 50-50 ci lo hia, ci dan te pawl. A 50 zong a mantakin lo thei bek la hoih lai ding ve. Te naute, hun nunungah, then again, man, the concept of family pen lam kipial theih nadingah Satan na hong sep banah, i mawhpuak, i panmun pan i pial theih nadingin ah, social media pan na seh lo a, laibu tuamtuam zong om kha ding ahi ve. A diakdiak America leitang panin ah na sia mahmah ahih manin ah, tuni in ah khuahun luanzia hong kilumlet mang tak ciangin ah i lungmang hi ta hi ve. Tua ahih manin hih Pasian i sehdan, panmun gelhdan in ah i nuntak loh ciang, innkuan nuam cih bang piang thei lo hi, ute na. En pak leng in ah, a sum zon pai zonna a senpi tawh kimang thei kha mai ding hi. Tate zong lai khawng pil thei kha mai ding hi. Innkuan sungah pen pasal in ah lutang hi lo a, zi in lutang hi tak ciangin ah hong kisongsaloi pah sam lo ahi ve. Bang hiam cih leh zi pil khat a nei khate pen hampha mahmah in ah, mihing mitmuh panin ah bangtan hiam a khat hong tai zo kha ding hi. Ahi hang Pasian i concept le Pasian i rule tawh kituak lo ahih manin, mun khat maw, mun nih, mun thum maw khat a nungsangah hong fail veve ding, hong ke veve ding uh hi ve. Hong ke veve ding hi. Bang hang Pasian kammal tawh kituak lo a nungta uh hi ven. Tua ahih manin ah hih, submit yourself in your own husband in everything. Your own ci tek le na pasal, nang i na neih na pasal tungah ci ei. Pasal dangte tung zong ci kei. Tua ciang pawlkhatte pen a pasal hawmthawh in ah mi pasal tawh genteh zel ahi ve. Comparison. Tua pen hoih het lo ahi ve. Lai Siangtho in zuau un ci ahi ve. Mi pasal phat in ah, na pasal kiang, mi pasal khat i hoihna, ahih kei leh tangval khat i hoihna, pasal dang khat i hoihna, na pasal kiang na genkhak leh pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin ah, nupa kal innkuan sung haksatna om thei hi. Tua ahih manin ah, hih tawh kizui in ah, eite in i san theih ding, tua pen a kilawm bek hi lo in ah, this is the commandment of God. Pasian i thupiak hi mawk ahi ve. Pasian i thupiak, thupiak cih pen i zuih le i zuih lohte thu khat bek in ah, Pasian kammal pen a kikhel themthum hi lo. Zani tuni a tawntung a kikhel themthum hi lo. A kipaisuak den. Ei innkuan sungah hih Pasian i formula, Pasian i rule-te i zuih zawh zahzah ei a dingin ah innkuan nuam i suah theih nading ahi hi. Tua dan mah in ah pasalte zong, husband are to love their wives. I zite pen it ngiat ding ci hi. I itna pen bang ci hiam, i pumpi it bangin a it ngiat ding ci hi ve. Na zi pen na kiten tung bang lo dingin ah zong lakhial kisa pian mai ding ahi ve, na lung bang kia ding, ahi hang it veve ding. It veve ding hi mai. Na ummawh bang lo dingin ah puansilh nikten lei ding bek ngen ngen a it veve ding hi lai e. Na ummawh bang lo ding, inn sung khua siangtho khol lo dingin akpi lei phet bang ding it veve ding hi lai ve. Tate, napkai khawng zong pen deihtak a puah thei lo kha ding ve. It veve ding hi lai ve. Inn sungah inn lawi bang va kha lo ke dingin ah, ahi hang it veve ding. Na nasep kal ah inn na siangthosak lo dingin ah, vengte kiang khawngah bang lo teng na gengen dingin na vak ding, it veve ding hi lai e. Na thu man le bek it ding ci lo hi, Lai Siangtho, na pumpi na it bang it ding ci hi ve. Tua ahih manin Lai Siangtho tungtawn en leng, numeite pen a kipiangsak nihna, pasal khit a kipiangsak ahih manin ah, a taktak pen amau pen lungneu thei baih mahmah in, thanem thei mahmah in ah, a pa uh a manlangte hi hang a taktak pen thanem thei baih mahmah in ah, pasalte hi i kep i khoi ding, tha i piak ding, amau i thanemnate musiam a, telsiam a, tha i piak den ding, a it bang nawn kei phial zong it teitei ding hi mai. Tua pen bang dong hiam cih leh, kum 1 ci lo hi, kum 5, kum 10 zong ci lo hi ve. Hih sungah deihtak a research ka bawl hi in ah, Greek Lai Siangtho sungah a genna pen a tawntung, a tawntung cih pen bang ci a, until we die. I sih dong a it ding ci mawk hi. I sih dong a it ding. Tua ahih manin nupa i kiten tak ciang a, pastor te in ah sihna in hong khen matengin, ka zi ding, ka pasal ding in ah Pasian mai le mite mai-ah ka kiciam hi cih pen a kilawm a kitawk a bawl mawkmawk hi lo. Lai Siangtho mah a kibulphuh hi. Tua mah bangin ah numeite in zong pasalte tungah i ki-ap ding thu i man ding pen ni kiciangtan lo, hun kiciangtan lo, i sih dong mah ki-ap ding Lai Siangtho in hong deih hi. A tawpna lamah pai le hang, tate thuhilh ding, pattah ding, lamlah ding pen ei pasalte in ah mawhpuak nei hi hang. Lai Siangtho in ah na na gen hi. Hih sungah manzaih mante na na zaih un ah. Tua ahih manin ah Pasian in ah nang le kei hih bang mun ah hong koihna pen telsiam taktak ah i mawhpuak i zawh ding pen pate in ah a thakin ah i tel dingin ah gen nuam hi hang. A tawpna tate gen, a tate a dingin gen le hang. Thuhilhkikna lian 5 neu 16na. Note, Topa note Pasian in hong piak leitang tungah na khan uh sau in na nopsak theih nadingun note Topa Pasian in thu hong piak bangin na nu le na pa uh na zahtak un ci-in ah Efesa lian 6 a neu 1 pan 3 ah zong na na gen hi. Zahtak cih ciangin bang hiam cih leh, hih zahtak cih zong respect, Zahtak i cih zong bang hiam, i zahtakte mai-ah hoihtaka kiom ahi ve. I zahtakte hoihtaka kihopih hi. I zahtakte thu kimang ahi ve. I zahtakte khawng kam hoih lo kipau lo ahi ve. Kong zakta cinah zong en mel lo inah phunsan cih om thei lo ahi ve. Kong zakta cih i ut teng gen inah den ciang bel kong zakta mahmah sam a hiang hi teng gen mai ning cih bang om thei lo. Tua ahih maninah hih zakta cih tawh kisai inah tanu tapa ahi tenah leitungah i thupha ding, i khansau nading, i cidam nading Lai Siangtho inah hong genna ah i nu le i pa zakta ding, thu mang ding cinah tua pen Pasian i khapsa, Pasian i command, ama i thupiak ahih maninah i zuih zawh zahzah ei tate a ding hi. Tua ahih maninah a zui zo le nu le pa tungtawna hong luang thupha pen a dawhsiam i hih ding hong manpha mahmah kha ding hi. Tua pen kihazat theih zong om lo, kihen theih, ki-en theih zong om lo. Ei Zomite pen bel u zawh inn luah cinah i ute khempeuh nu le pa ensak nuam inah buplaksak ngawp nuam zel hi hang. Tua pen kikhial mahmah hi. Tua ahih maninah i ngeina a hoihte zang ven, a hoih lote nusia ven inah pawlkhatte puahphat zong nei ven inah maw. Tua ahih maninah i nu le i pa tungtawna hong luang ding thupha pen i unau a kituh ding, thupha bawl tun Pasian hehpihna tawh na sem thei ziahziah ta khang masasa. Tua mah i nu i pate lungdam nading, i nu i pa tungtawna hong luang ding thupha pen kituh lianga i dawhsiam ding tua pen taten thupi mahmah kha ding hi cinah tua pen Pasian a ding zong hi lo, i nu i pa a ding hi lo, ei nungak tangval ahite, tate ahite a ding hi hang cinah gen nuam hi hang. Tua men tuni i genna khempeuh a tomin gen leng hih innkuan i bulpi i cih pen Pasian i patsa ahi mah bangin Pasian i patsa paninah thu um lo mite a kipan thu umte nangawn i pial theih nading dawimangpa Satan diktakin na sem ta hi ve. Na sem ta hi ve. Tua pen i zuih zawh zahzah innkuan nuam, i zuih kei le innkuan nuam suak thei ngei lo. Tua ahih maninah innkuan sungah zong zi tavuan, pasal i tavuan, tate tavuan in a bang hiam cih i sungah the roles of family members Pasian i pat, Pasian i golh ahih maninah hih Pasian kammal pen bangbang leitungah bang thu bang thu piang kilaih lo dinga nang le kei inah i zuih zawh zah i thupha ding hi ci-in a gen nuam hi hang. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.